Assalamualaikum, Abang. Abang, itu Lhokseumawe kasih sama kami itu, Abang. Lhokseumawe kasih sama kami. Itu Aceh orang jangan ada itu Lhokseumawe. Kami itu kasih satu wilayah Lhokseumawe lah, Abang, ya. Kami di sana mau buat itu Samsung lah, Abang, ya. Itu Lhokseumawe kasih sama kami ya, Abang, ya. Itu Aceh orang jangan campur itu Lhokseumawe. Kami mau satu wilayah itu Lhokseumawe, Abang, ya. Nyan ban syedara meutuwah, kan? Jadi, bék sampoe geutanyoe, kan? Lagée nyan keujadian. Kon hanjeuet tatulông seusama Islam teuh. Bék sampoe lagée keujadian nyang ka-ka di nanggroe jiran, yaitu itu Selayang kasih sama kami lah. Itu Melayu orang jangan campur. Itu Selayang kasih sama kami satu wilayah. Padahai tateupeue lé geutanyoe bahwa Malaysia nyan kon salah saboh anggota negara yang menerima, yang menampung ureuëng-ureuëng pelarian, yaitu UNHCR. Tapi mereka dengan kerendahan hati kerajaan, mereka juga menerima UNHCR. Karena sebagai manusia kan. Ya, jadi syedara meutuwah, nyan bacut video peuingat keu geutanyoe, khusus jih keu Aceh, supaya geutanyoe bék lengah, bék sampoe keujadian lagée nyan, eunteuk ya lakée saboh-saboh wilayah lé jamé nyang tatulông. Meunan lah syedara beuh, ka jeuet lah, 'oh na mantong video lôn tuan. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Abang. Abang jangan main-main lah, Abang, ya. Ini saya cakap betul-betul lah, Abang, ya. Jangan main-main lah, Abang, ya.